بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب المعالي والسعادة والعطوفة، شركاؤنا الأكارم في شبكات البحث والتعليم في الدول العربية وأوروبا والأمريكيتين الشمالية والجنوبية وأفريقيا وشرق آسيا، شركاؤنا الأكارم في المؤسسات التعليمية العربية والأوروبية، السيدات والسادة، باسم المنظمة العربية لشبكات البحث والتعليم والمنظمة العربية لضمان الجودة في التعليم، المنظمتان اللتان يترأسهما سعادة الدكتور طلال أبو-Ghazaleh ويترأسهما فخريا معالي السيد أحمد Aboul-Gheit أمين عام جامعة الدول العربية، واللتان انطلقتا من جامعة الدول العربية في القاهرة وعقدتا مؤتمراتهما بشكل منتظم في هذا الشهر من كل عام في دمشق والكويت وعمان ودبي وتونس ومسقط والدار البيضاء وبيروت، ونحييكم اليوم من القاهرة من جامعة الدول العربية، حيث انطلقت المنظمة العربية لضمان الجودة في التعليم من هذه الجامعة في عام 2007، وانطلقت المنظمة العربية لشبكات البحث والتعليم في عام 2010 من هنا من جامعة الدول العربية. وبرعاية معالي أمين عام جامعة الدول العربية يسعدنا أن نلتقي بكم في مؤتمري السابع للبنى التحتية الإلكترونية والتاسع للجودة في التعليم. الضيوف الكرام، نبدأ اليوم الافتتاح الرسمي للملتقى الدولي السابع للبنى التحتية الإلكترونية والمؤتمر السنوي التاسع للجودة في التعليم، كمنصتان فريدتان ومتخصصتان لتوفير الحوار العلمي والتقني والعمل المشترك لبناء مجتمعات علمية تسهم في التوعية الشاملة والتطور التقني وتأسيس شراكات مستدامة للبحث والتعليم والتكنولوجيا مع شركائنا في أوروبا وأفريقيا والعالم في سياق المشاريع الممولة من الاتحاد الأوروبي في إطار الربط الإفريقي والربط الأورو متوسطي وغيرهما من المشاريع المشتركة. ويشرفنا أن نلتقي اليوم في جامعة الدول العربية في القاهرة وبرئاسة سعادة الدكتور طلال أبو-Ghazaleh أسهمتا المنظمتان بتطوير الجودة في التعليم والبنى التحتية الإلكترونية التي تربط مؤسسات البحث والتعليم العربية على المستويين الإقليمي والعالمي. وقد كان للمفوضة الأوروبية ومؤسسة جيانت والشبكات الوطنية للبحوث والتعليم في المغرب ومصر وتونس والجزائر والسودان والأردن الأعضاء المؤسسون لشبكات البحث والتعليم في الدول العربية أثر كبير في تأسيس الشبكة الإقليمية العربية بتمويل مشترك من الاتحاد الأوروبي منذ عام 2004 في إطار الربط الأورو المتوسطي والربط الإفريقي. وسنستمر ببناء مجتمعاتنا البحثية والتعليمية مع شركائنا في أوروبا وأفريقيا وبقية العالم بهدف يرتكز على توسيع نطاق التواصل وتعزيز الشراكة في العلوم والتكنولوجيا والتعليم والبحث. ويشير مصطلح البنية التحتية الإلكترونية إلى الشبكات عالية السرعة للبحث والتعليم، والتي نحتاج إلى بنائها في المنطقة العربية، حيث تم تأسيس نقاط الاتصال في لندن والفجيرة، ويجري العمل على بناء نقاط أخرى في القاهرة وجدة لتقوم بتجميع الاتصال المعلوماتي المتخصص للبحث والتعليم. ويكمن التحدي الأكبر الاتصال الشامل بين الدول العربية في تفاوت أسعار الاتصال وعدم توفر التمويل الكافي لتأسيس الربط العربي لشبكات بحثية عالية السرعة تسهم بترابط المؤسسات التعليمية والبحثية وتوفير البناء التقني المتقدم لشبابنا في المنطقة العربية. بالتعاون مع جامعة الدول العربية والاتحاد الدولي للاتصالات وشركات تكنولوجيا المعلومات، تعمل المنظمة العربية لشبكات البحث والتعليم على تأسيس الربط العربي بسعة أولية تصل إلى 10 جيجا بت في الثانية لتصل إلى 22 دولة عربية. نجتمع اليوم بحضور أكثر من 200 مشارك يمثلون المؤسسات التعليمية العربية والمنظمات الإقليمية من الدول العربية وأوروبا وشمال أمريكا في إطار جلسات حوارية وورش عمل وعروض لأكثر من 40 بحثاً
تم مراجعتهما من قبل لجان علمية متخصصة، وبتوفير شبكات عالية السرعة وبتعزيز جودة التعليم يمكن لباحثينا وأساتذتنا في المنطقة العربية التقدم في البحث والابتكار والإبداع. اسمحوا لي أن أقدم سعادة السفير الدكتور بدر الدين العلالي، الأمين العام المساعد رئيس قطاع الشؤون الاجتماعية بجامعة الدول العربية، كمتحدث للترحيب. أهلا وسهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله صباحكم بكل خير. معالي الدكتور خالد عبد الغفار، وزير التعليم العالي والبحث العلمي في جمهورية مصر العربية، سيدنا الزملاء. معالي الدكتور عبد الرزاق عبد الجليل العيسى، وزير التعليم العالي والبحث العلمي في العراق، جمهورية العراق. الأستاذ الدكتور محمد سويدي، الأمين العام لمجلس التخصصات الصحية العربية في المملكة الأردنية الهاشمية. سعادة السفير إيمان سوكوش، سفير الاتحاد الأوروبي بالقاهرة. سعادة الدكتور طلال أبو-Ghazaleh، رئيس المنظمة العربية لضمان جودة التعليم. أصحاب السعادة السفراء، سيدات والسادة. اسمحوا لي في البداية أن أنقل إلى حضراتكم تحيات معالي السيد أحمد أبو-الغيت، الأمين العام لجامعة الدول العربية، وتمنياتي بأن تتكلل أعمال هذا المؤتمر بالنجاح، وأن تتمخض عنه رؤية عربية تعمل على تعزيز وتطوير التعاون المشترك في مجال التعليم والبحث العلمي. كما يسعدني أن أرحب بالسادة الخبراء والأكاديميين وجميع المشاركين، وأن أعبر عن شكري وامتناني لمجموعة طلال أبو-Ghazaleh على تنظيم هاتين الفعاليتين، وكذلك الإشادة بإسهامات مجموعة طلال أبو-Ghazaleh في مجال التعليم كجهود منظمة AROQA لتعزيز الجودة ورفع المستوى التعليمي في الوطن العربي على المستوى الأكاديمي للمدارس والمعاهد والجامعات، وبناء القدرات، وعقد ورش العمل المتخصصة والمؤتمرات السنوية، ونشر الأبحاث والدراسات في المجلة العربية لجودة التعليم، بالإضافة إلى منظمة أسر التي تركز على البنية التحتية الإلكترونية واسعة النطاق لربط الجامعات والمؤسسات التعليمية والبحثية على مستوى الوطن العربي. أصحاب المعالي والسعادة، إدراكا من الدول العربية بأهمية مراجعة أوضاع التعليم وكيفية النهوض به وتطويره، قامت بوضع السياسات والاستراتيجيات وعقدت مؤتمرات وندوات، والتي تأتي اتساقا وتنفيذا للهدف الرابع من أهداف التنمية المستدامة، حيث صدرت خطة تطوير التعليم واعتمدت استراتيجية البحث العلمي والتقني والابتكار عام 2017، وصدر عن القمة العربية في عام 2015 بشرم الشيخ قرار حول المبادرة التي أطلقتها جمهورية مصر العربية بإعلان العقد الحالي عقدا للقضاء على الأمية في جميع أنحاء الوطن العربي، وذلك من خلال اعتماد برنامج عمل يهدف للتخلص من هذه الظاهرة خلال السنوات العشر القادمة 2015-2026. إن التعليم هو حجر الأساس للشعوب التي تأمل إلى تحقيق الرخاء والتقدم. الدولة التي تعمل على تطوير نظامها التعليمي هي الدولة التي تتفوق في كافة المجالات وعلى كافة الأصعدة، سواء الاجتماعية أو الثقافية أو الاقتصادية أو السياسية، للوصول إلى مخرجات نوعية من التعليم قادرة على البناء والعطاء. فالتعليم عملية شاملة
بمختلف جوانبها وأبعادها، وهو مسؤولية تشاركية بين الحكومة والأسرة والمجتمع المدني والقطاع الخاص. والأنظمة التعليمية في عالمنا العربي تواجه تحديات عظيمة ناتجة عن التغيرات السريعة وثورة المعلومات والتقدم التقني وبما يعرف بالمجتمع المعرفة، خاصة وأن بقية العالم يسعى إلى تطوير أنظمته التعليمية بشكل مستمر للوصول لأفضل مخرجات وبأقل جهد وتكلفة. لذا وجب علينا التركيز على جودة التعليم في عالمنا العربي لتحسين وتطوير مخرجاته وتحقيق كافة المتطلبات واحتياجات المجتمع التي تتناسب مع احتياجات سوق العمل من أجل الرقي بأنظمتنا التعليمية. السيدات والسادة الحضور، في الختام أود أن أؤكد لكم أن جامعة الدول العربية على استعداد لوضع إمكاناتها وخبراتها للمساهمة في تنفيذ نتائج وتوصيات هذين المؤتمرين، وأسأل الله العلي القدير أن يوفقنا جميعا ويسدد على طريق الحق خطانا بما فيه الخير لمستقبل أمتنا العربية. أشكركم جزيل الشكر على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكم سعادة السفير الدكتور العلالي على كلماتكم التي أطلقتموها فيما يتعلق بجودة التعليم وشبكة البحث والتعليم. واسمحوا لي أن أقدم سعادة السفير السيد إيمان صوتش، سفير الاتحاد الأوروبي في القاهرة لجمهورية مصر العربية، فليتفضل. Excellencies, ladies and gentlemen, أولاً اسمحوا لي أن أشكركم لدعوة لهذا المؤتمر الهام. يسرني جداً أن أتكلم باسم الاتحاد الأوروبي، وخاصة يسرني أن هذا الحدث يجري في مقر الجامعة الدول العربية. والآن اسمحوا لي أن أواصل باللغة الإنجليزية. Let me start by highlighting that we strongly believe that education, research and innovation are crucial in addressing the most urgent challenges the region is facing. The South neighborhood is a strategic partner with which the European Union entertains a long-standing relationship. Fundamental changes have occurred in the region in the last few years, and I feel that precisely because of this rate of change, scientific cooperation can provide consistent common ground. Scientific research has the ultimate goal of increasing knowledge and promoting sustainable development in the region at large. Research can provide answers to major societal challenges which affect all of us directly, such as food security or water resources management. I would like to thank the League of Arab States for hosting today's meeting. The EU and the League of Arab States are working closely together to address common regional challenges. Earlier this week, we had held a series of joint meetings in Brussels, including the EU-LAS strategic dialogue to take stock of the current issues facing both Europe and the Arab world. It happened last week in Brussels. In line with the EU global strategy, EU cooperation with the southern neighborhood countries takes place in the framework of the European Neighbourhood Policy, which was reviewed in 2015 to respond to the new challenges of an evolving neighbourhood. The review refocused the European Neighbourhood Policy to ensure a differentiated approach to partners, recognizing the different aspirations of each country, joint ownership based on both partners' needs and EU interests, and more flexibility in the use of EU instruments. The EU is investing a lot in economic development, resilience, security, democracy, and the rule of law under the revised European Neighbourhood Policy.
By using a tailor-made approach of the ENP, which with each and every country, we seek to ensure it addresses most effectively the real needs and interests. The new approach has been crucial in re-energizing the EU's relations with the ENP partner countries, including through the negotiation and adoption of new partnership priorities, where education, research and innovation cooperation was, beyond doubt, highlighted in the adopted partnership priorities as an area of mutual interests. As I said, we strongly believe that research and innovation could be crucial in addressing the most urgent challenges the Arab states and well as Europe are facing. But we need to work together, and we need to create the enabling environment and tools for that to happen. There is a need for a reinforced interaction between all innovation stakeholders in the region, academia, public authorities, NGOs and private sector. Just to mention a few examples of our endeavors to support the interaction and cooperation between all research and innovation stakeholders in the region, I will give you some examples. The European Commission has successfully supported the creation and consolidation of regional research and networks and their interconnection to the pan-European giant different parts of the world, such as in Latin America and the Mediterranean. Projects such as Africa Connect and now Africa Connect 2 and EU Med Connect 1, 2 and 3, where ASRAN is a lead partner in these projects, reflect our support to integrate Africa and the South Med region in the global connectivity map for research and education. For example, as many of you are aware, EU Med Connect 3 sets out to create a high-capacity dedicated internet network for research and education communities across the Eastern Mediterranean region, enabling scientists and academics to collaborate and engage in innovative, data-intensive international projects. With direct links to the pan-European giant network, EU Med Connect 3 provides access to over 50 million users and over 10,000 research and education establishments across Europe. We also supported the collaboration of researchers and innovators in the region through our framework programs. And now we are continuing through our Horizon 2020 program. Over the past years, researchers from both Europe and Arab states have been increasingly working together in collaborative projects through the various EU programs. The EU framework programs have been instrumental in pushing forward research and innovation cooperation. In the past 20 years, over 1,500 projects involving researchers from Arab states have been funded under EU different framework programs. This is a big thing. To give you just a concrete example, about 600 public and private entities from the South Mediterranean participated in Framework Program 7 since 2007-2013 and received a financial contribution from the EU of some 80 million euro. Currently, under Horizon 2020, more than 100 entities from our partners countries are involved on ongoing projects. ASRAN is a partner in MAGIC project funded under Horizon 2020. This is a good start, but we need to increase these figures and enhance our cooperation further. I would like to take the opportunity of this important conference to encourage the Arab scientific community to get to know more about the opportunities of cooperation offered by the Framework Program for Research and Technological Development, Horizon 2020. This instrument is open for global engagement, and Arab academic institutions and research centers are currently benefiting from it. During its final 3 years, Horizon 2020 will provide further investments of around 13 billion euro in research and innovation through the work program 2018 till 2020, adopted recently on 27th of October.
aligned to the EU's current agenda and priorities. The total investment for calls for proposal will be around 26.3 billion euro. The work program has an increased focus on international cooperation with around 30 international flagship initiatives with over 1 billion euro budget of significant scale and scope on topics dedicated to cooperation in areas of mutual benefit. The Arab work is targeted within the scope of a broader geographic region, including Africa and the South neighborhood. I invite you all to visit Horizon 2020 participant portal and engage in the currently open calls. As you are all aware, the European Union's Erasmus Plus program is a funding scheme to support activities in the fields of education, training, youth and sport. Erasmus Plus also supports teaching, research, networking and policy debate on EU topics. In South Med region and during the period 2014-2017, 112 projects with a budget of 92 million euro are funded by the EU. There are certainly still some margins for improvement. Nevertheless, our progress is real. It has also evolved in recent years since cooperation in scientific projects and international networks towards the joint development of programs based on the principles of mutual interest, co-decision and shared benefits. In addition to Horizon 2020, we are looking ahead to a major research and innovation program in the region, PRIMA, which stands for Partnership in Research and Innovation in the Mediterranean area. As part of the EU endeavors to open European research and innovation policy to the world, PRIMA is an excellent example of science diplomacy at work that seeks to promote international scientific cooperation to tackle global and regional societal challenges together. PRIMA supports the sustainable management of water and food systems in the Mediterranean area by pooling know-how and financial resources in a strategic research partnership between the EU and participating states. It is indeed a milestone and a flagship in science cooperation and science diplomacy in the region because PRIMA is the first joint program of its kind. The budget of the initiative, based at the present almost 500 million euro, of which 274 million euro from participating states and around 220 million from the European Union. This is for the period of 10 years starting in 2018. Thank you very much for your attention. I wish you all a successful event and further collaboration under the EU programs and beyond. شكرا جزيلا على حسن الاستماع وأتمنى لهذا المؤتمر هام نجاح وشكرا جزيلا مرة أخرى. شكرا لكم كلماتكم السيد إيفان سونبوش سفير الاتحاد الأوروبي لجمهورية مصر العربية. واسمحوا لي أن أقدم الدكتور عبد الرزاق عبد الجليل العيسى وزير التعليم العالي والبحث العلمي للجمهورية العربية. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا جزيلا للجامعة الغربية لهذه الاستضافة وشكرا للقائمين على هذه المؤتمر. حقيقة اليوم جاء هذا المؤتمر بمحورين مهمين. المحور الأول هو وضع مؤسسات التعليم العالي في الدول العربية بالضبط الإلكتروني والذي طالما نحن نحتاج إليه. هناك الكثير والكم الهائل من المنتجات في بعض الدول العربية، وهناك كذلك المؤسسات في دول أخرى والتي تحتاج إلى هذا الكم، بالإضافة إلى ضرورة أن تكون هناك عملية تشارك ما بين الباحثين، ما بين الآراء، وكذلك ضرورة أن يكون هناك
التواصل، عملية مشاركة في البحث العلمي، وكذلك في المعلومات المتوفرة من الباحثين، إنتاجات الباحثين، إنتاجات الجامعات. فهذا المؤتمر سيأتي بهذه الخطوة والتي طالما نحن نحتاج إليها. هناك الكثير من مؤسسات التعليم العالي التي تدفع المبالغ الكبيرة للمكتبات الإلكترونية للولوج إلى دور نشر يحتمل أن تكون هي أقل مما هي عليه لو كانت تدخل إلى مكتبات دول عربية. ونحن نعلم أن هناك مكتبات تحوي الكم الهائل من المعلومات إذا كانت الكتب المترجمة، وكذلك أنه الرسائل والأقاليم من تلك المؤسسة. هذا هو الشق الأول. وأما الشق الثاني، حقيقة اليوم معايير جودة التعليم العالي تعتبر حديثة في الدول العربية، والبعض من الدول العربية التي لم تخطو ولا خطوة واحدة بشأن الولوج إلى هذه المعايير وكذلك. لذلك اليوم نحن نعلم أن هناك بعض الدول العربية التي أنشأت مؤسسات ووضعت المعايير لجودة مؤسسات التعليم العالي، والتي حاليا لديها الخبرة لعملية تقييم مؤسسات التعليم العالي. ولكن نجد أن دول أخرى ليست لديها الخبرة وليست لديها الخطوات. اليوم نحن نتحدث عن العراق الذي خرج من حكم ديكتاتوري، والذي حقيقة كانت يمنع على الباحث العراقي أن يكون لديه حاسبة إلكترونية ولا طابعة. ولكن ما بعد عام 2003 حدث الانفتاح وحصل الانفتاح، ولكن بدأنا نفكر ما هي المعايير التي ممكن أن تكون لجودة مؤسسات التعليم العالي. وبقينا منذ عام 2003 ولغاية عام 2007 عندما اعتمدت المعايير ال11 التي تعتمدها الجامعة العربية والتي صدرت من الجامعة العربية. ولكن هذه المعايير ال11 كانت كبيرة وكثيرة لمؤسسات حديثة، والمؤسسات كونها بدأت في هذه الخطوة، ولكن كانت هناك الكثير من الأصوات العراقية والباحثين العراقيين الذين يطمحون أن تكون هناك معايير وطنية لجودة مؤسسات التعليم العالي. لذلك في عام 2017 وضعنا المعايير الوطنية ال8 لجودة المؤسسات الحكومية، مؤسسات التعليم العالي الحكومية، وكذلك وضعنا 7 معايير لجودة مؤسسات التعليم العالي الخاصة العراقية. ولكن نبقى نطمح أن يكون هناك تواصل مع أشقائنا في الدول العربية لتكون هناك عملية تواصل خبرة. لذلك هذا الاجتماع نأمل أن تكون خطواته أو إحدى خطواته بوضع أو إيجاد منظمة لوضع معايير تتلائم مع بيئة كل بلد. هناك من البلدان العربية التي تحتاج أو التي هي لديها الخبرة، وكذلك التي خطت خطوات ممكن أن تضع معايير خاصة بذلك البلد، وبلدان أخرى يوضع لها معايير. وهذه المنظمة ستكون لديها كذلك الخطوات لعملية تقييم الجامعات في كل بلد عربي، ولتكون أنه بدأ أن يفكر في دخول عملية الرانكينج وعملية أنه التنافس ما بين دول أجنبية وكذلك مؤسسات في دول أجنبية، لنبدأ بتقييم مؤسساتنا في الدول العربية ضمن منظمة وضمن خيمة منظمة. وأنا أعلم أن أخي وعزيزي الأخ دكتور طلال أبو-غزالة لديه الخبرة ولديه الباع الطويل بعملية إيجاد هذه المنظمة، وإن شاء الله سيكون
هذا المؤتمر نخرج به لهذه المنظمة، وشكرا جزيلا. اسمحوا لي أن أقدم سعادة الدكتور طلال أبو-غزالة رئيس المنظمة العربية لضمان جودة التعليم ورئيس المنظمة العربية لشبكات البحث والتعليم. في صباح الخير جميعا. أنا سعيد بأن أكون في حضرة هذه القامات العلمية الموجودة، إضافة طبعا وعلى رأسنا أصحاب المعالي الوزراء وأصحاب المعالي والسعادة الأساتذة ورؤساء الجامعات. إنه لفخر كبير لي أن أتحدث هنا وأنا هنا بصفتي عن مؤسستين، المنظمة العربية للجودة في التعليم، والتي نفخر بأنها تأسست على هذه الطاولة، نحن نعود مرة أخرى إلى هذه الطاولة لنتابع ما أنجزت ونتابع ما يمكن وما عليها أن تنجز. كذلك هنا أيضا وعلى هذه الطاولة أنشئت المنظمة العربية لشبكات البحث العلمي، وكان لي أيضا شرف أن أكون فيها في هذا المكان. وبالتالي لا يجوز لي إلا أن أبدأ بأن أشكر معالي أمين عام جامعة الدول العربية معالي الدكتور أحمد أبو-الغيط، الذي هو الرئيس الفخري لكلا المنظمتين والذي أعمل تحت إشرافه وتوجيهاته. وبالتالي نحن في حضن هذا المكان ونعمل في ظل توجيهات قادة الأمة العربية بما في ذلك وتحديدا وزراء التعليم والتعليم العالي. فنحن أداة لتنفيذ رغبات وسياسات هذه الجامعة التي هي بيت العرب الذي نفخر به، هذا البيت الذي نحرص على أن نحافظ عليه ونكبر به، لأنه يمثل، وأنا شخصيا إذا سمحتوا لي أنا على مدى 80 سنة من العمر لا أسمي نفسي إلا عربي. أنا قومي عربي وأتمنى أن أموت أيضا قوميا عربيا. ما زلت أؤمن بكل ما تعنيه كلمة القومية العربية. فبالتالي منطلقنا هنا في هذه المنظمتين، هاتين المنظمتين، هو خدمة الأمة العربية. أنا أشكر سعادتك على أن تنوب عن معاليه، وأرجو أن تنقل له سعادة السفير بدر الدين العلالي أن تنقل لمعالي الأمين العام كم نقدر ونثمن دوره في رعاية هاتين المنظمتين. الشكر التالي يجب أن أقوله، أنا في نص مكتوب لن أقرأه، أريد أن أتكلم إليكم من القلب إلى القلب. الاتحاد الأوروبي. الاتحاد الأوروبي هو شريكنا وشريك فعلي، ليس فقط بما قدمه من دعم مالي ودعم مادي، ولكن بالدرجة الأولى بما يقدمه من دعم معنوي. نحن نريد في النهاية، وقد قطعنا مسافة طويلة، أن نصل إلى شراكة علمية حقيقية مع الاتحاد الأوروبي. هذه الشراكة تتمثل بربط مراكز البحث العلمي العربية بمراكز البحث العلمي في الاتحاد الأوروبي. هذا كانت البداية، يعني من اليوم الأول وضعنا أمامنا هدفا واضحا أن في أوروبا منظمة للبحث العلمي على مستوى الاتحاد الأوروبي. وقد شرفني الاتحاد الأوروبي بأن دعاني قبل 10 سنوات إلى أن أكون في مؤتمر للتعليم في بروكسل، وكلفني يومها بأن أبحث عن طريقة لربط مراكز البحث العربي لتستفيد من نظيراتها في أوروبا. وأنا أقول ذلك أنه طلبني لأقول أن المبادرة الكريمة جاءت من الاتحاد الأوروبي، وبالتالي نحن نسجل شكرا كبيرا للاتحاد لأنه قدم كل ما يمكن لنستطيع أن نحقق جزءا من الأهداف، ولكن سنصل إلى الأهداف. أنا واثق لأننا قمنا وكما سنسمع لاحقا بإنشاء خط إنترنت خاص للبحث العلمي
سيربط جميع الجامعات في الوطن العربي ومراكز البحث العلمي في الوطن العربي. هذا الخط تفاصيله يمكن أن تكون أنا عارف أنها ستكون في أحد المحاور، ولكنه أصبح حقيقة وقائما، والآن نحن نجري اتصالات مع الدول العربية لكيفية ربط هذا الخط بكل دولة في مراكزها البحثية. هنا في مشكلة ونحتاج فيها إلى دعم جامعة الدول العربية. مشكلتنا في الوطن العربي ويجب أن نقولها نحن في بيت العرب أن تكاليف الربط عالية جدا، مش بالنسبة لي، بالنسبة للمنظمات التي سترتبط معنا. أنا أرى أن هنالك حاجة لأن يكون لجامعة الدول العربية وبالذات وزراء التعليم العالي والبحث العلمي أن تسهل لمراكز البحث، مش لنا، إحنا وضعنا الخط، الإنترنت جاهز، الآن نريد أن نربطه مع الجامعات والمراكز البحثية. إذا ربطت به التكلفة عليها عالية، فنريد من قادتنا، قادة أمتنا في التعليم الذين نجل له نقدر ونجل دورهم، ومثال عليهم معالي وزير التعليم والبحث العلمي في العراق الذي نادى علي لأقوم بما يجب علي من دور. نحن نحتاج إلى مساعدة جامعة الدول العربية وتحديدا وزراء البحث العلمي كيفية تسهيل ربط خط الإنترنت الخاص الذي أنشأناه وكلفنا مبالغ طائلة نحن والاتحاد الأوروبي، وبالدرجة الأولى الاتحاد الأوروبي. هذه نقطة. نحن في هذا المكان يجب أن نتذكر أن هدفين كان الانطلاق لهاتين المنظمتين: الجودة في التعليم والبحث العلمي. هدف الجودة في التعليم يجب أن يصبح التعليم للإبداع. ليس هنالك الآن تعليم لهدف التعليم. المتعلم بدون أن يكون متعلم للإبداع لا قيمة له. التعليم الذي يعلم ويعطي شهادات لا ينفع في عالم المستقبل. نحن سننتقل قريبا جدا، وأقول قريبا يعني سنوات، من الدولة المدنية إلى الدولة الإبداع innovation state. العالم سينتقل من السيفل ستيت إلى الانوفيشن ستيت، حيث كل ما فيها هو إبداع، وكل ما مطلوب من مسؤوليها ومنظميها وموظفيها هو الإبداع. فإذا يجب أن تتوجه برامجنا في الجودة عندما نفحص هل هذه البرامج التعليمية تؤدي إلى أن يصبح الطالب إنسانا مبدعا يستطيع أن يخترع. اسمحوا لي أن أعطي مثال، لأنه إحنا يجب أن نستفز أنفسنا. فنلندا عدد سكانها 7 مليون. فنلندا ليس فيها نفط ولا غاز ولا أي ثروة طبيعية، و9 أشهر من السنة مطر وثلج. ناتجها القومي 180 مليار دولار ناتج GDP. دولة عربية مماثلة بنفس الظروف ناتجها القومي 30 مليار. لماذا؟ لأن فنلندا وكذلك السويد وكذلك دول النرويجية الاسكندنافية الأخرى تصنع المعرفة وتبيعها علينا. الثروة الوحيدة في المستقبل هي المعرفة. 4 منظمات كبرى في حقل المعرفة سيصل حجمها في عام 2020 إلى تريليون دولار. هي ليست شركات نفط ولا عقار ولا أي نوع من النشاطات، هي شركات معرفية، اختراعات معرفية. 1 تريليون اللي هو يعادل حجم الأمة العربية كاقتصاد. شركة واحدة لأنها اخترعت اختراعا معرفيا. يجب أن يصبح جودة التعليم موجها لهذا الاتجاه. وكذلك في البحث العلمي. البحث العلمي لمجرد تقديم الأبحاث وتقديم الدراسات ووضعها على الرف حرام. يجب أن يكون بحثنا العلمي موجها للاختراع، موجها للإبداع. وبالتالي هذا سيكون الآن في هذه المرحلة هدف هاتين المنظمتين. نحن نشيد بقرار التاريخي لقادة الأمة العربية بجعل هذا العقد عقد محو الأمية. وبالذات أنا أكبر أن قادتنا عرفوا الأمية بمحورين:
ومسارين: اللغة وتقنية المعلومات. كان هنالك حكمة عند قادة الأمة العربية عندما قرروا محو الأمية. لم يقولوا فقط محو الأمية اللغوية، بل محو لغوية أمية اللغوية الرقمية، أي استعمال تقنيات المعلومات والاتصالات، لأن تلك هي المعرفة الحقيقية. ونفخر نحن كمجموعة طلال أبو-غزالة بأننا عضو في الفريق الحكومي تحت مظلة وإدارة الأمانة العامة للجامعة العربية في هذا المشروع. ولقد أعددنا لهذا الغرض منهاجا لتعليم اللغة العربية المحدد باللغة العربية، خالي من المحتوى المحلي والمحتوى الاجتماعي والمحتوى الديني والمحتوى السياسي، هو فقط لغة ولغة فقط. وأيضا أعددنا برنامج لمحو الأمية الرقمية. وأنا أريد أن أخرج من كلمة محو الأمية لنقول أن هذا عقد المعرفة العربية. نريد أن ننتقل إن شاء الله في العقد القادم، وأنا لكن طموحنا متواضع أكثر، أن نتكلم عن العقد القادم أن يكون عقد المعرفة العربية اللغوية والتي نتمسك ونعتز بها، وكذلك الرقمية. الأمم المتحدة إحدى منظماتها الITU تصدر الآن تقريرا سنويا مش عن مستوى الدول من حيث الثروة، الدول المتقدمة والنامية والتي أصبحت يعني مش معروفة، لأنه تجد شخص نامي في دولة متخلفة. مش هذا المعيار. أصبح معيار الأمم المتحدة هو المواطن الرقمي. الITU تصدر تقرير سنوي عن عدد المواطنين الرقميين في كل دولة من دول العالم. هذا هو المعيار للتقدم، وهذا هو المعيار للثروة، وهذا هو المعيار لقدرة الدول على أن تكون في مقدمة مسيرة العالم. لذلك نحن في مجموعة طلال أبو-غزالة، وأنا لا أبوح سرا هنا، نعمل الآن على إعداد إطلاق مشروع لمحو المعرفة ليتحول الإنسان إلى إنسان رقمي، أي ديجيتال سيتيزن. نحن نعمل الآن على مشروع عالمي ليس عربي، وما عندنا مشكلة أن يكون عندنا هذا الطموح. نحن كنا في أساس العلوم والاختراعات والإبداعات في مرحلة من التاريخ، وقدنا العالم ل4 أو 5 قرون، فما عندنا مشكلة أن يجب أن يكون عندنا الطموح بأن نقود العالم. ونحن نفخر مثلا كمجموعة طلال أبو-غزالة بأن أكبر شركة في الدنيا في مجال الملكية الفكرية، وهي موضوع تقني. لا أقول أكبر مذكرة شركة في العالم العربي ولا في الوطن ولا في المنطقة، في العالم كله. نحن نعمل الآن على إطلاق مشروع للمواطنة الرقمية العالمية، Global Citizenship, Digital Citizenship, Global Digital Citizenship. عديد من الدول العربية نفخر بأننا نعمل معها وتطبق برامج التي أنجزناها في الرقابة على الجودة. وحديثا دولة المملكة الأردنية الهاشمية كلفتنا أن نعمل تصنيف للمدارس والجامعات، تصنيف رانكينج، لكي لا نخضع للرانكينج الذي تقوم به المنظمات العالمية. وأنا الآن أدير لجنة متخصصة في الأردن لإنجاز توصيات أنجزناها الحقيقة، وسنقدمها للدولة كيف تستطيع أن تصنف المدارس وتصنف الجامعات. هذا موضوع يرد على استفسار معاليكم في هذا الموضوع، وإحنا أنجزنا هذا الموضوع على مستوى الأردن. وهنالك أيضا تجارب أخرى لا أريد أن أضيع وقتكم فيها في دول عربية عديدة نفخر بأننا نعمل فيها في هذا المجال. أنا أريد الآن أن أنتهز كرمك وتشجيعك لنا بأن نطلب من الجامعة العربية، جامعتنا، جامعة العرب، ماذا يمكن أن تساعدنا به. بدي تسمح لي أكون شوي جريء، وأن أكون طماع، جريء في المحبة وليس في السلبي، ولن أكون طماع. احنا هاتان المنظمتان تديرهم مجموعة طلال أبو-غزالة، وتضع كل إمكاناتها في تصرفها وبدعم من الاتحاد الأوروبي.
نقوم تقديم النوعي والمادي، نقدم الدعم المادي والنوعي بالاشتراك مع الاتحاد الأوروبي في هاتين المنظمتين، وهما تحت مظلة الجامعة. أنا أريد أن أطلب إذا وافقني الجميع وإذا رغب أصحاب الأمر وولاة الأمر في جامعة الدول العربية، وتحديدا سعادة معالي الأمين العام الذي أجل وأحترم، أن ننشئ في مقر الأمانة مركزا لهاتين المنظمتين. نحن مستعدين أن يكون ذلك دون أي عبء مالي على الجامعة. نتكلف بالتكاليف سواء منا أو من الاتحاد الأوروبي، من مجموعة طلال أبو-غزالة، لكي نكون على صلة مباشرة مع هذه المؤسسة التي نفخر بها، جامعة الدول العربية وأمانتها العامة، ولنكون مع تواصل مستمر مع اجتماعات ونشاطات، ولكي يكون لنا بالتنسيق مع الأمانة العامة وبمن يكون مشرفا من الأمانة العامة. نحن لسنا إلا منفذين، أنا الرئيس التنفيذي، أما صاحب الولاية وصاحب السيادة هو أمين عام الجامعة العربية. فإذا إذا أنشأنا هنا وحدة، كل ما نحتاجه هو مكان فقط، مستعدين أن نجهزه بكل شيء بما فيه الأفراد، ليكون هنالك تواصل دائم مع هذه الأمانة ومع الوزراء عندما يحضروا وعندما يكونوا هنا. هذا للمنظمتين. وأنا أقول أيضا أننا نحتاج إلى هذا الدعم وهذه الرعاية. الرعاية نفخر بها، الآن نريد مرحلة الدعم، ونريد أن يكون مكتب التنسيق لهاتين المنظمتين موجود في هذا المقر، ومن خلال هذا المكتب سنعين ونرشح مسؤولين طبعا من جمهورية مصر العربية، لأن مفروض أن يكون هنا العاملين من الموجودين في الدولة، ليكونوا أداة التواصل بيننا وبين الدول العربية ووزرائها وأمانة سرها العام، وتحت إشراف الأمانة العامة. كل ما أقوله هو تحت إشراف الأمانة العامة. فإذا نحن الآن في مرحلة مهمة جدا، وأعطيت مثال أننا أنشأنا خط إنترنت كلفنا مبالغ، خط خاص بنا، نريد أن نفعل. هنالك دول كثيرة تجاوبت، ولكن بعض الدول الأخرى ما زالت عندها مشكلة تمويل الربط كما قلت. في موضوع عندما نتكلم عن محو الأمية، هذا المحو هو من خلال لجنة في الأمانة العامة، نحن نريد أن يكون لها منسق في هذا المكتب، وبالتالي أيضا المكتب الذي نرجو أن ننشئه هنا لهاتين المنظمتين أن يشمل أيضا تنفيذ مقررات القمة العربية فيما يخص عقد المعرفة العربية، أو ما سمي محو الأمية العربية. احنا مش أميين، إنما نريد أن ننتقل إلى عصر المعرفة، وعصر المعرفة بمعناه المعرفي، تقنية المعلومات والاتصالات. نحن بحاجة لثورة للتغيير. أنا ترأست أول مرة اجتماع للتعليم العالمي في نيويورك في الأمم المتحدة عام 92، وجاء مندوب عن أمريكا وزير التعليم الأمريكي وقدم ورقة عن تغيير التعليم الأمريكي، وقلت له يعني تقصد تطوير؟ قال لي لا، أقصد تعليم. نحن لا نحتاج إلى تغيير تعليم، تطوير، نحتاج إلى تغيير. هذا التعليم اللي عندنا لا يصلح للمستقبل. كان عنده الجرأة أن يقول تغيير التعليم وليس فقط تطوير، إنه عندنا شيء عظيم بس بدنا نطوره، لا، قال عندنا شيء لا يصلح ويجب أن نبني غيره. يقود التعليم في العالم اليوم مش أمريكا ولا بريطانيا، ثورة التعليم تقودها الدول الإسكندنافية. هذه حقيقة. التغيير في التعليم في العالم، والدول الإسكندنافية تشبهنا في كل شيء، دول صغيرة، دول شعوبها ليست
مسيطرة ولا لها أطماع على هيمنة على العالم، وليس لها مصالح في الدنيا إلا مصالحها الخاصة. تشبهنا في كثير من الأشياء. أنا بجد نفسي كثير بشبه الفنلندي والسويدي والنرويجي. هذه الدول تستطيع أن تقود عملية تغيير التعليم في العالم. في ابتداء من عام 2020 لن يكون هنالك مدارس خاصة في السويد، ما في ولا مدرسة، مدارس حكومية أقصد، عفوا سامحوني. لن يكون هنالك مدارس حكومية، كله will be outsourced للقطاع الخاص. القطاع الخاص بقول لك مشاريع تجارية. شو مشاريع تجارية؟ ما أهم جامعات الدنيا هي جامعات خاصة. القطاع الخاص وصنفه وراقبه وأعطيه رانكينج وأشرف عليه. لا تستطيع الدول أن تستمر بأن تحتكر وتظن أنها هي المسؤولة عن التعليم. كما في كل النشاطات، والتعليم بالمناسبة بالمنظمة العالمية للتجارة، وأنا عضو على مجلسها الاستشاري في المنظمة العالمية للتجارة، التعليم هو تجارة، اسمه Trade in Educational Services. كما الطب Trade in Medical Services. كل شيء في الدنيا مقابل ثمن هو تريد. فبالتالي هذه التجارة اللي اسمها التعليم، والتجارة مش عيب يا جماعة. التجارة ما نقول والله احنا تعليم تجاري. شو تعليم تجاري؟ ما التجارة هي مصدر الثروة. القطاع الخاص هو الذي يصنع الثروة، وهو الذي يصنع الإبداع، يصنع المعرفة. فبالتالي يجب أن نشعر بأن هنالك تغييرات كبيرة قادمة، ونريد أن نكون قادرين من خلال هذا المكتب أن نرفعها إلى مكتب الأمين العام لنقول هنالك الحاجة للتوعية بالموضوع الفلاني، فإن رأى سيادته ذلك مناسبا أمر به، لم يرى هو صاحب القرار. إنما نحن من شعورنا المؤلم بأننا بعد أن قدنا العالم علميا ومعرفيا، الآن ما زلنا تعليمنا في أغلبه لا يختلف عن الكتاب أبدا، إلا أنه بدل أن يجلسوا الطلبة على الأرض صاروا يجلسوا على طاولات. إنما نفس الشيء، يأتي الأستاذ ويعطي المحاضرة ومعه الكتاب الأصفر اللي استعمله من السنة الماضية واللي قبلها ويحفظهم أشياء عندما يخرجوا من المدرسة ينسوها. لم يتغير في أساسه تعليمنا. التعليم يحتاج إلى ثورة تغيير، وهذه الثورة تحتاج إلى إرادة قومية عربية من القمة. وهذه عملية توعية، عملية رسم وتفكير وتقرير مستقبل. أنا أريد أن أنهي بأن أقول أنا هنا أقلكم علما وأقلكم معرفة، إنما أنا إنسان يعيش حياته كله بفخر بأنه عربي، ويريد أن يعتز بأن هذه الأمة تستطيع أن تعود لتقود العالم، مش نلحق بالركب العالمي. أنا طموحي دائما أن نقود العالم مرة أخرى، ما في شيء يمنع ذلك أبدا نهائيا. كما قلنا دول صغيرة تقود عملية تغيير في التعليم في العالم، دول صغيرة تقود مثل كوريا الجنوبية تقود عملية تكنولوجي في صناعات الكمبيوتر. ليس هنالك احتكار للدول الكبرى في المعرفة. عامل يعمل في أوكرانيا أثناء الحرب الشرسة بين أوروبا والاتحاد السوفيتي وأمريكا فوق أوكرانيا، يخترع جهاز أو نظام، عامل لم تموله الدولة، لم تدعمه شركة، لم يرعاه إنسان، فقط قعد على الكمبيوتر واخترع نظام وباعه إلى فيسبوك ب 13 مليار دولار، يعني نصف الناتج القومي لبعض الدول. هذا العامل اسمه يان كوم، إذا بتحبوا ترجعوا للمعرفة تتأكدوا من الخبر. والاختراع الذي اخترعه ونستعمله جميعا هو الواتساب. الواتساب اختراع عامل جرسون في مطعم. هكذا تصنع الثروة، هذا هو مستقبل المعرفة. وبالتالي أنا انتهزت هذه الفرصة لأننا في هذا البيت الكريم العظيم أن أقول أننا بحاجة إلى ثورة في التغيير في التعليم المعرفي، التعليم ليصبح معرفيا وهادفا للاختراع والإبداع. ولهذا الغرض أضع نفسي بتصرف أمانة الجامعة العربية
وأمينها العام لإنشاء مركز هنا يكون في خدمة هذه التوجهات، لأننا كمنظمتين قدراتنا محدودة على التواصل وعلى التنفيذ بدون هذا الدعم. شكرا لكم وسامحوني على الإطالة. اسمحوا لي أن أقدم سعادة السيد مايكل فولي كمتحدث رئيسي للمؤتمرين. وعمل السيد مايكل في التعليم الرقمي في البنك الدولي لأكثر من 20 عام، وحاليا هو مستشار حول شبكات البحث والتعليم لتطوير واستخدامها لتطوير الإبداع. تفضل. Thank you, Salam, and good morning, Your Excellencies, Ambassadors, Ministers, and Chairman. And good morning, ladies and gentlemen from AROQA and from ASRED. It's a great pleasure for me to be here. It's a real honour for me to be here, I have to say. And I'm rather humbled, in fact, by being here, because I'm not an engineer. I can't offer advice on networks. I'm not a government official or a funding agency. I can't offer you money. But what I can do is offer you some of my own experiences in using national research and education networks, and especially in the context of the theme of this conference, which is education, science and innovation, three very important concepts. So I'm a user of telecommunications, and just very briefly I'll tell you how I came to be a user. I worked in the National University of Ireland and University College Dublin for many years, and I was offering a service in the integration of technology in teaching and learning. And the driver for that was in fact to improve the quality of teaching. Many universities, they reward research, they don't reward teaching. And so we had a university teaching committee, which my input was on the technology side, and I saw a great power of that. Sorry, I thought it was my phone. But in fact, my first, and coincidentally, and a happy coincidence here, my first experience of distance learning was in fact in 1986, about 32 years ago, with a project between our university in Dublin and the University of Jordan in Amman, in this region. So I'm very happy to be back in this region. It was a project sponsored by Intelsat, the satellite owners, and we did a live series of lectures on water resource management to students and academics in Amman in Jordan, and that was very, very successful. We had live interaction coming back by telephone. We had no NRANs at that stage, we had no Skype and video conferencing it that way. But to me it really drove the notion that technology and communications can improve the quality and the access to knowledge on a global scale. And that's what drove my work for many, many years. I worked on European Commission projects for 10 years, accessing funding from Europe, partnering with other European countries and developing systems. And then I ended up in the World Bank Institute, where we set up what we called the Global Development Learning Network. And that really was a global partnership using blended learning, using video conferencing, the internet, etc., to share knowledge among countries. And it was horizontal, it was south-south sharing. It wasn't just World Bank economists telling people how to run a country. And that gave me a huge vision of the potential as well. And early on I found that in emerging NRANs in some countries were happening. And in fact our first partnership was with the NRAN of Pakistan, PERN, Pakistan Educational Research Network. They had a very extensive network of 80 universities with video conferencing in it. And then we worked with India and with CERNET in China, with Reuna in Chile. And so to me, the key to working with technology and communications was to go through educational institutions and use national research and education networks.
So I began to lobby my colleagues in the funding side of the World Bank that says we need to fund these networks. And so their response, of course, like any administration, is, can you write a report on this? And this is what I'm here, I've been asked to talk about, is the report on the role and status of national research and education networks in Africa. It's the whole of Africa, it's including North Africa. Now, this is downloadable from a very good website. If you want to know about NRANs and want to know how they can really benefit a country, I suggest you go to this GÉAN site. It's casefornrans.géant.org. The report is there in French and in English, and it's a very short report. It's a very thin report. And in fact, only less than half of it is about the status of the networks in Africa. The rest is about the role of networks, what they do, what their benefit is, why you should have them, and even how to establish them, and what the challenges are. So it's a useful one. Maybe you could download it onto your tablets before you fly back to home, and at the end of the trip you'll know all about NRANs. So we could ask, what are NRANs? And they're not really known. Many people in this room know what a research and education network is, but most academics in universities never heard of NRANs. They just use them. And of course, because they're invisible and they work, then that's fine. But the problem is no one understands their concerns. And so it's very difficult to make a case to government of why an NRAN should exist even. What's wrong with the internet? What's wrong with commercial providers? Why have an NRAN in itself? So we need to look back at where we're going in science and education and where the world is going generally. And it's a digital world. It's a transformational experience we're going through here. People don't realize really how significant it is. You can call it a paradigm shift, a revolution, a challenge. But to me, some people see things as a challenge. Other people see them as opportunities. And to me, this is an opportunity. We can ask the important questions. What's the benefit? What's the impact? And what about quality? But if I could have just one joke in this presentation. There's a story in Ireland, and where I come from, down in a rural area. A tourist was wandering around, driving around, and he got lost, and he was looking for the nearest town. And he came across a farmer, and he stopped the farmer and says, "I'm looking for the nearest town here." And the farmer kind of looked one way, and then he looked another way. He scratched his head, and he says, "If I were you, I wouldn't start from here." Now, that might seem like a very trivial thing, but I think there's a lot of wisdom there. I think a lot of the time we're starting in the wrong place. We're asking the wrong questions. It's important to ask these questions. What's the economic impact? What's the social development impact? But really, the type of question we should be asking is, because the digital revolution is here, it's a fact, it's not going away, so we should really be asking ourselves, how can we use it with quality and with equal access? The bigger questions of the economic impact, and a lot of funders are asking, what's the economic impact of an NRAN? That's a very particular question to an NRAN. We really need to look at the bigger picture of the economic impact of the internet and technology generally. And in fact, there is another report that reports on that, and that's another World Bank report. It's the World Development Report in 2016 called Digital Dividends. And they basically, I can summarize it by saying, yes, it does conclude that the internet and technology does have an economic and social benefit to countries. And one particular sentence caught my eye. The internet promotes inclusion, efficiency, and innovation. And two words that really caught my eye there was, one of them was inclusion. It's meant to dance on the screen, sorry. And the other one is innovation. Inclusion is really important. It actually reminds me of another story. I was in Afghanistan talking to the Minister of Education, and I was talking about NRANs and why Afghanistan should have an NRAN.
He was listening intently. At the end of it, his reaction was, Michael, this would be great for peace. He didn't talk about education. He didn't talk about science. He talked about peace. Because he saw the vision that if he can have his students in the universities linking into the rest of the world, looking at the broader world, that it can be a tremendous force for peace. So this is inclusion. Too long now, universities in developing countries have been excluded from research and from the global academic community. So let's look at science and education and see where it's going in this day and age. So we can ask, what do scientists do? A lot of people don't know what scientists do, or how they do it, how they work. Most people have a kind of a traditional view of the scientist as a guy in a white coat, generally a guy in a white coat with test tubes. And in fact, a higher education commission person once said to me, the role of a scientist is to cogitate and to then come up with a hypothesis and go into his laboratory, he did say his laboratory, and to prove that hypothesis, to make a theory. And my answer to that was, yes, to a certain extent, but most likely his laboratory is not in the same country anymore. Now science is extremely complex, and in fact science now is more about computation, and our cliches don't work anymore. It's not so much guys in white shirts, it's people collaborating. It's about measurement, modeling, calculations, billions per second, sharing resources and pooling expertise. And expertise is where the collaboration comes from. We live in a very complex world now, and scientific discovery is extremely complex. Due to hyper-specialization, the breadth of human knowledge is so wide now that even experts in a particular field, they know a tiny little bit about that field. They need to share with their colleagues. So this hyper-specialization is going on so much, and I have a question for a quiz, a trivial quiz for you. Can you tell me what's the record for the number of citations in a single research paper? I'm referring to a paper that is the text of which is 13 pages, but the actual article is 33 pages. 20 of those pages are the citations for the authors. The answer is 5,154 in a recent research paper on the Large Hadron Collider on the Higgs boson. This demonstrates that science is extraordinarily complex, and we need a lot of collaboration. It's all about collaborative activity between specialists in hundreds of institutions around the globe, connected by high-speed communications links, sharing huge volumes of data generated by today's shared advanced instrumentation. And in fact, you have a new example of a shared instrumentation now in Jordan, in the Sesame a synchrotron accelerator, which is opening up the region to a lot of collaboration around. And of course, ASRAN will have a big function here because they need to connect scientists. They won't be just in Jordan, they will be from all over the world linking in to download data from this accelerator. So really the lesson here is, if you are not connected, you will be excluded. I repeat, you will be excluded from research now. So it's inclusion with the big I now that to have NREMs, because you will be left out otherwise. So that's research and science. What about education? As they say, the E in NREM. And it's not always a big divide between E and R. Some people say, well, you know, our students really need the education bit. The research, that's for rich countries, etc. But let's look at the world and the trends in education in a digital age. And there are many studies on this, and I put together about 9 of them, and I'll go through them pretty quickly. The mobile and the smartphone are making technology universal. I was walking across the bridge, across the Nile, and there were 3 young lads taking selfies of each other with a smartphone. Everyone has a phone in their pocket now, and they're getting smarter. So
there's a concept called bring your own device, and rather than building computer laboratories where students go into and use the computers, everyone has their own device or will have their own device. 4 years ago in Kenya they ran a study and found that in fact 50% of students in Kenya, in universities in Kenya, have a laptop. That astounded me at the time, and this is going to grow more and more. So this bring your own device, having your own device always with you, changes everything. In fact, distance learning is not just for those outside the campus, it's those for inside as well. Blended learning is for all. And educators have to change in terms of they become more managers and mentors rather than what they call the sage on the stage, lecturing. In this flipped classroom, it was Mr. Khan of the Khan Academy who coined this phrase of the flipped classroom. In other words, you will get your lectures through open educational resources on the web, and you'll download those. There are so many things. There are courses. You can have Coursera on your smartphone. You can have the Khan Academy, etc. So the lecturing is going on outside the classroom, and this will lead then to redesigning learning spaces. We don't need so much the big lecture theatres anymore because the lecture is on the web. And it's more the tutorial, the project meeting rooms, the group dynamics that students working together will need in the universities. And wherever you go, your data is with you, wherever you go. And so it's in the cloud, and so you can access it anywhere. And as we progress, as a student progresses through university, this is where the divide between E and the R breaks down a little bit. More and more, in the final years in science and that, students are not so much learning in the traditional sense of getting lectures. They're actually actively researching and developing projects. So they're beginning to be the researchers as well. So that education is research now. And lastly, connectivity is presumed, absolutely presumed. In Europe, North America, in Asia, people presume they have connectivity. So these are the issues in education and science. And so internet and connectivity, I think we agree, are vital for science and for education. And both of these, to go back to the theme of this, both of these are the engine of innovation. And from a World Bank perspective, innovation is the driver of development. So right from social and economic development to innovation, and the underlying forces is education and science. But how do we do this? How do we create this? How do we organize internet for our universities? Do we make it a free-for-all? Do we let universities go off and do deals with internet service providers, or do we do what I would call the sensible thing? Have a national agency manage it. An agency that comes from the IT community, that is trusted by the IT community of the universities, that is trusted by them, and that is not profit motivated. And we could put a name to that. We could call it a national research and education network. So I may be jumping the gun though, very quickly, but let's look around the world and see what other people are doing. And so I made this map as part of the report. It's based on a Turina map, and I just updated it. This is in 2015, it may be even more up to date. The countries in green are the countries that have their own operating national research and education network. A lot of countries are doing this. Not all of those countries can be wrong. The yellow countries are the ones that are progressing in developing their one. The grey ones that are greyed out are the ones that really are in the very early stages or not at all. So very few of those exist, and maybe there are less of those at the moment. Apologies to Libya, in case you're planning an NREN. I made that in 2015. I wasn't getting data on, sorry, not Lebanon, Libya. It's still a grey one there, but maybe we can talk. There are some people, I think, from Libya here. And of course, then they're organizing themselves into regional organizations all around the world. And so
this makes the collaboration even stronger as well. So we could ask ourselves, what is an NREN? And just let me explain, just because some people maybe don't know what an NREN is. It's two things, I suppose you could say. It's both a high-performance network, and it's also the organization or the agency that actually runs that network. So you'll have a name, and the name will be for the network, and the name will be for the organization. And they're set up in various ways. I won't go into the details of it, some of them are written there, but typically they're not for profit. And typically they get a lot of funding from government, typically, not 100%. So what do they do? Well, again, I remember in my time in the World Bank, we said, well, we don't do infrastructure anymore, we only do things like services. Well, NRENs don't really do infrastructure either. They lease capacity on infrastructure. And it's the service that they offer is really what makes them worthwhile. Now, there's a whole list of services that's in the report. You can read it in the report. But I want to move on to what really makes NRENs unique. And that is the advanced and unique services that they offer, including things like middleware. I won't go into technical detail, but these, just take my word for it, that these services are what makes an NREN stand out from an internet service provider, a commercial internet service provider. And in fact, these are actually developed by the global community of NRENs. So in a sense, you could call it a kind of a currency to allow you in the club, of the academic club. And so if you have an NREN, you can talk to another NREN, and you have the procedures to do that. And your students on that NREN can do that. So it facilitates participation and collaboration in research, access to digital libraries, to journals, to databases, sharing of instrumentation like supercomputers. Not every country needs a supercomputer. But what I'm trying to say is that it ends exclusion and academic isolation, which is really important. And again, you can refer to the Case for NREN's website. It gives you lots of stories on how to do that. And just to give you one example of the global reach of these NRENs, these lines coming out from Europe, that is the GÉANT map. They have wonderful maps. But there's an APAN and TAIN map, and in Asia there's Internet 2 have their map, and Latin America, Red Clara have their map as well. I love maps. I wish we would have a global map. Could I propose that we get together and do a global map of NRENs? It would be really impressive, especially to impress governments as well. I wasn't going to talk about this, but there's the financing models we won't go into, but in fact, typically it's a mix between member fees and government funding. And these are European ones here, and you can see that half of them are fully government funded and the other half are fully member funded. But in fact, they're member funded by public universities that are funded by government, so they're really all publicly funded in the end anyway. And on governance, what I would say is there are many, many different models of ownership and governance, but the one thing that is really important if you're setting up an NREN is that the academic community must feel it has ownership of it. It's not something top-down, run by government bureaucracy. There must have the ownership from the universities. Let me just briefly go through the second part of that report, which is actually summarized in one page. And this is the page. This is, as of June 2015, the development in NRENs in Africa in 3 different regions, in East and Southern Africa, in West and Central Africa, that's the green countries, and in North Africa, the yellow countries on top. A lot of this is driven actually by the European and country-funded project Africa Connect, which is an amazing project that is actually driving the program of NREN development actually in this region as well, with EUMED Connect and the Africa Connect projects. The different tones of colour reflect, in fact, the different levels of development of an NREN as a summary. And they were based on what Duncan Greaves of TenNet in South Africa, NREN, suggested as a way of measuring the capability maturity
of NRENs. It's based on the IT industry. But he put in 6 levels, and you'll see that the first 4 levels, there's no actual NREN, but in level 4 then a formal NREN is established, and then there's inter-country links between that NREN, and then number 6, the NREN begins to offer REN-specific advanced services. So in this map you'll see that Algeria and Egypt are number 6, they're on level 6 here. And by the way, I'm not dealing with the other ASREN countries on this. This was specifically in North Africa and that. Kenya and South Africa in the east and central are also at level 6. The lines there, the blue lines are the NREN's own links to points of presence in Europe, and the black lines are in 2015 are the UbuntuNet connections there. If we go on to October 2017, just recently. This is the update, and thank you to the JAON people for providing me with some information on this. You'll see that Ghana and Nigeria now are linked in to the world. Once you link in to either to Europe or to Internet 2 in the US, you're linked into the world, because through that you go to everywhere else. But notice too that in East and Southern Africa, they're linking across border to each other as well, rather than always going to Europe and back again. This may be a lesson maybe for the Arab region as well. They need to be crossing borders rather than going long distance around to come back again. So that's the current status in Africa, North and Southern Africa. The challenges, and there are many, many challenges. And one of them is the cost. And this is due to certain vested interests, lack of competition, lack of affordable either terrestrial or submarine cable, and really insufficient government commitment, I suppose. And so either there's inadequate regulation or too little or too much. And then in the country itself, there's no real user base sometimes in many countries to come together. You need a critical mass of people who are interested in this to drive it. And then on the campus itself and the university readiness, the faculty maybe are not ready, they're not digitally literate, and also maybe there's lacking in a campus network. So these are the challenges that are playing out. And these challenges, if I may go back to the digital dividends, are not digital challenges. They're not technological challenges. They're what the Digital Dividends report describes very nicely as: to get the most out of the digital revolution, countries also need to work on the analog components by strengthening regulations that ensure competition among businesses, by adapting workers' skills to the demands of the new economy, by ensuring that institutions are accountable. This is really important. We need an enabling environment to make it happen. And the enabling environment is analog. In other words, it's human. I have a certain mantra about law, and government officials can quote the law or can quote the policy, but they quote it like it's a law of nature, like the law of gravity, immutable. In my view, laws are made up by people, and people can change them. They can change policy, they can change the rules and regulations. It's a matter of will. So we need to ask the right questions, again, back to starting from. Not is the proposed NREN for it's sustainable, which a lot of governments do. Is this sustainable? That's an easy question to ask. What we need to ask is, how can we make it sustainable? And so in each country you will have all your own solutions about how you make it sustainable. You start with the principle, we will have one of these. And then you work backwards. Because very often, keep asking the question, is this sustainable? Nothing happens. Because no one can give a real decent answer. You start the other way around. It says, we're going to have one. How do we make it sustainable? These are the kind of questions that make it possible kind of questions. So what can government do? Well, enlightened regulatory policy is really the driver here. To make access to connectivity affordable. But also, by increasing competition and deregulating is good, but you need to protect the public good aspect of an NREN. It's a public good.
So you need to support the establishment and funding of NREN and legislate it to operate. You have no problem in funding roads, in funding schools, in funding hospitals. But you sometimes feel that an NREN has to be commercially viable on its own, when in fact it's such a vital link in the whole education and health and climate change and disaster management stream of things. So if you don't have the funds, seek donor funding. And just to the NRENs present here, I've worked almost 20 years in the World Bank, and I've been approached by people, how can I get funding from the World Bank? And I said, well, you can't, but your government can. The World Bank works with governments. It's a membership of governments. So you need to talk to your own government if you want help from the World Bank. You can talk to the local World Bank officials, bring them to your meetings, inform them, because they need education as well, as I found myself. A lot of the World Bank people, again, know nothing about NREN, so you need to educate those. But you cannot go directly to the World Bank looking for funding. You need to go through your government. Small things, duty-free importation of equipment. Provide operators licenses with what they call AUPs, acceptable use policies. The commercial internet providers are worried about the competition from NRENs. NRENs need to be specifically for the public good of education, health, libraries, museums, etc. That kind of knowledge side of the thing, not competing with the commercial sector. Otherwise the whole system breaks down. And then you need to promote ICTs in education. The students are using it. The professors maybe not so much. So you need to kind of develop that capacity. Development partners, the funders, if there are any here. Direct financing is an obvious one as well. So maybe a trust fund. But be realistic about the impact that an NREN can have. It's not a cure for cancer. And it's not going to end world poverty. But I'll tell you, without an NREN, you'll be a long way short of curing cancer or even ending poverty. So higher education institutions, again, they compete with each other. They need to collaborate on this particular one. They need to set up a campus network, and they need to develop the digital literacy of their staff, and they support the champions of innovation. NRENs, I very quickly go through it. These are the things that you need to do. You need to invest in quality services, build the capacity of your staff, be open to collaborate with commercial operators, and remember the future is mobile. You need to be able to integrate that and expand the use of dark fibre. And also look at cloud services and see whether you can broker for them or provide them yourselves. So that's with that, I will leave you with the map of the world. The rest of the world can't be wrong. And basically, as a next World Bank person on thinking about development, development needs innovation. And innovation needs education and science. And education and science needs connectivity. So thank you very much indeed. أصحاب المعالي والسعادة، اسمحوا لي أن أقدم زميلي الأستاذ يوسف الطلمان للشكر والتقدير في نهاية الجلسة الافتتاحية للمؤتمرين. شكرا دكتور سالم. دائما الدكتور سالم بترك لي أصعب جانب، أصعب شيء، وأنا ما بعرف أكيد راح أكون عاجز عن تقديم الشكر. نبدأ نشكر الموجودين، نشكركم جميعا. نشكر كل اللي في الطوابق الأخرى اللي حقيقة يعني عملوا بجد وما تمكنا، يعني مش هدفهم إنه يسهلون كل الأمور، وهم موجودين في الطوابق وفي الأجنحة الأخرى لجامعة الدول العربية. هاي أهم جزء لازم نشكره. طبعا بعد شكر الاتحاد الأوروبي نشكر الفريق اللازم بأمانة، الفريق مجموعة طلال أبو-غزالة اللي في مصر، شكر خاص صدقا، يعني كان سهل لنا كل الامور. كمان فالتقدير اللي بنعمله حاليا هو يعني اسمحوا لي نقدم بعض الدروع مبنيه على بعض الانجازات اللي بنقدمها كل سنه. كل سنه بنقدم دروع لمجموعه من
الاخوه او المؤسسات حسب الانجاز او حسب الشراكات. فاذا بتفضلوا معالي الدكتور بدر الدين العلالي ومعالي الدكتور طلال أبو-Ghazaleh انه نبدا نستاذنكم ان نسلم بعض الدروع لعدد بسيط. طبعا احنا بانتظار مصور يعني. كمان انا حابب اشكر اللي هو الاتحاد الاوروبي بيصدر مجله اسمها كونكت، هي موجوده في حقائبكم. انا ارجو انه الكل يعني يطلع عليها، فيها تفاصيل لدور شبكات البحث والتعليم والتجارب والابحاث العلميه التي تستغل مثل هذه الشبكات، اضافه الى انها تحتوي على قصص نجاح من منطقتنا، ونحن ندعو انه دائما تكون ان نجاح مذكور في المجلات العالميه. يعني هي من افضل المجلات العالميه في مجال شبكات البحث والتعليم واستخداماتها. فنتمنى انه الكل يشارك ويطلع ينظر الى يعني ياخذ نظره عليها، ومستعدين احنا بالتعاون مع بالذات لازم نحكي عن هلقا هي من الناس اللي مستعده تاخذ اي قصه وتنشرها في هذه المجله. فشكرا لفريق جاينت اللي اصدر هذه المجله ايضا. وصل. اسمحوا لنا ان نبدا بتقديم الدرع لشبكه الجامعات المصريه. الاتحاد الدولي للاتصالات السيد كريم عبد الغني يمكن ما وصل، فبنبدا مجتمع الانترنت ايكان هل موجود؟ طيب ننتقل we have Kevin from Internet Society. Kevin is Kevin around? Kevin Maynard? Yes, please. Our keynote speaker, thank you for coming and for the keynote. So we have just talk for you, Michael. طبعا في شبكه بحث اردنيه عربيه عفوا غابت عنا فتره طويله وحاليا عادت الينا واخذت من اكبر الساعات على مستوى المنطقه العربيه، تقريبا 1 جيجا بت بير سكند. تم ربط شبكه الجامعات الاردنيه، فاسمحوا لنا نرحب كمان في شبكه الجامعات الاردنيه. هذا عن المنظمة العربية لشبكات البحث والتعليم، والآن عن المنظمة العربية للجودة في التعليم العالي. نبدأ في الدكتور خالد توحيدي، يستلم عنه الدكتور ماجد السلمي. دكتور ماجد السلمي. اسمحوا لي كمان الدكتور محمد الحيلة من جامعة الشرق الأوسط. ايضا الدكتور هشام صالح من المدارس العمريه في الاردن. تفضل دكتور هشام.
أيضا الدكتور منذر الزميلي من المدارس الرضوان. اسمحوا أيضا الدكتور هاني حامد. وعن المؤسستين وإضافة لطلال أبو-غزالة عن منظمتين ومنظمة طلال ومجموعة طلال أبو-غزالة، اسمحوا لنا نقدم الدرع لجامعة الدول العربية فنرجو تقبلوا منا. طبعا بهذا الشكل نشكركم على المعاليك. نشكر معالي الدكتور بدر الدين العلالي ونشكركم جميعا على المشاركه في هذا الافتتاح الرائع والعدد الممتاز.